Nakita mo lang, nanay bunga lang. Hoy, bunga. Sus malipay, nagid ko lang vlog, ginagmay, basta makakaon. So, kinipong ako ang kamuti lang. Nagsurang-surang pud siya lang, hoy. Inkatay pud siya lang, oh. Ikaw, jid kamuti, san pagpangunod ni mo, anak. Dili pa man jid ko, anak ka. Kuan lang, dili pa jid ko, anak ka. Bunglay niya kay init. Initan jid ko lang, ay, gikan mo guwato ka bunglay. Maong init. So, karon lang. Wadto kwadto aron sa pag kabuog tubig. No? Kabuog tubig adto lang. No? So mga siya mga langga magkabuog tubig adto lang. Dayon, man ako kabog tubig lang. Maglampas kaya ko adto no. Pasan sana ko.